Melo yn bwydo Ziccarelli, mae fe yn y cwrt. Mae Isla yn y canol. Ond Ziccarelli yn gorffen ei hunan. Agustin Ziccarelli, yr ariannwr. I dechrau urfa gyda River Plate yn rhoi Dinas Bangor ar y blaen. Nawr bod Dinas Bangor wedi cael y gol gyntaf. Maen nhw'n awyddus am yr ail. Bos, mae hwn yn syrthio i Isla, a bron, a cael ail yn syth, a mae Isla ar yr ail gynnig yn dyblu mantes Dinas Bangor. O fewn munud, dyw Llangefni byth wedi curo Dinas Bangor, a dwi'n mynd edrych fod nhw am cael look heno. Melo. Y gŵr o Brazil, man at Ziccarelli, y gŵr o'r Oriannin. Ail gol Ziccarelli o'r tymor. A fe sydd wedi bod y seren i Dinas Bangor hyd yn hyn. Melo, at y post i pella. O, mae'n taro'r trawst, ac yr ail gynnig ddim yn mynd mewn. Yn diwedd gwaith da gan Sinclair. Torres i gweld rhediad Isla. Steve Sinclair allan o'i gwrt. Isla yn gofyn y cwestiwn fyna. Cic rydd i Bangor. Tu allan o'i cwrt. A cerdyn coch i Steve Sinclair. Steve Sinclair methu credu'r peth. Gary Owen fydd yn y gol yn lle Steve Sinclair. Melo yn sicr yn mynd i fynd am y gol fan hyn i herio'r golwr newydd. Bwrw target sy'n eisiau. Ond yn bwrw'r postyn yn lle ni. Dihangfa i olwr newydd Llangefni. Croeso nhw fewn ar golwr. Yn dyrnu. Mylyci yn dilyn. Mylyci! A mae'r ail gêm yn yn sgorio tro yma i ymestyn mantes Dinas Bangor. Pedwaredd gol yn oson iddyn nhw. Melo. O, bas at Isla. O, Isla yn ei gadael i. Kai Roberts yr eilydd oedd hi i roi Bangor 5 gol ar y blaen. Bel yma yn hir. Melo sy'n cwrso. Isla yn y canol. Isla. Heibio i Gary Owen. Mae wedi cael ei ail gol. Perfformiad gwych gan Isla yn y llinell flan.